Los de la primera fila comiendo en clase. Oye, Andrés, que en clase no se puede comer. Joder, macho, profe. No, es que tú te piensas que esto es el Burger King o algo. Es que tengo hambre. Los de la última fila comiendo en clase. ¡Guau! ¡Qué pintaza! Laura, pásame el ketchup, porfa. Toma, es que me estoy haciendo aquí una tortillita. Toma. Gracias. Oye, qué bueno el profesor este, que no se entera de nada, ¿eh? Ya ves, no se entera de nada.